Herkese merhaba. Bugün otlu, peynirli gözleme yapıyorum. Un, tuz ve yeteri kadar su ekleyip yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Hamur dinlenirken iç harcımı hazırlıyorum. Bunlar bahçeden topladığım yabani otlar, lor peyniri, tuz, toz kırmızı biber, zeytinyağı, küçük bezeler yapıyorum. Eşit olmaları gerekiyor. Tavamın büyüklüğünde açıyorum. İlk açtığımı bir kenara alıyorum. İç harcımı yerleştiriyorum. İlk açtığım yufkayı üzerine kapatıyorum. Bastırıp kenarlarını kıvırıyorum.
ısınmış tavada önlü arkalı pişiriyorum. Tereyağı ile yağlıyorum. Gözlemeler hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.